Ilulissani qimussertartut Avannaata Qimussersuanut marsip arfineq-aappaanni aamma anguniummata inuppassuit isiginnaarput. Sukkanniuttut 20-usut 30 kilometerit ingerlaartussaavaat. Tamannali sioqqullugu peqataasussat ilaat Niels Toft qimmiminik nerukkaasoq malinnaaffigilaarparput. Sukkanniunnissarnut ullut marluinnanngorput. Pissanganaq. Qanoq neriuuteqarpit? Asuki. Ei, tuullattaarnikuugama neriuuteqarpallaanngilaq. Minik Olsvig Svendsen aqagumut sukkanniuttussanngortut aamma naapipparput. Qimmilli nerisippallaarneqanngillat. Taava ullumikkut imernerutilaannarlugu. Simannaannapaja ullumikkut. Misilittagaqarluartut ilaat Ville Siegstad 75-inik ukioqalertussaq 46-issaanik ingerlatiinnarlugu anguniuteqataalerpoq. Taassuma nalusuaannarpaa qanoq ingerlasoqassanersoq. Una aallarfik nerukikkami taavalu qimussit arlaliusartut taavalu nerukilleriarnera 500 meterit missaannaaniikkami aallarnermi taamaakkami imaattoq pissanganartuaannartarpoq qanoq inisseriassalluni. Sukkanniuttut aallarluareersut isiginnaariat ilaat naapippakka. Qimmeqarneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigaa? Meeraallungali pinngitsoorsinnaanngilara, eqqissinarisuaannarakku pinngortitamiillunga qimmilerillungali. Akunneq ataaseq sinnilaarlugu utaqqereersugut akinnaminngaanniit nuillattaaleqaat. Piffissaq akunneq ataaseq minutsit 21 sekundillu 40 atoreerlugit siulliulluni Avannaata Qimussersuanut annguttoq tassaavoq Minik Olsvig Svendsen. Aappaattut inissippoq Frederik Mathiassen. Pingajuattut Ilannguaq Berthelsen. Sisamaattut inissippoq 17-iinnarnik ukiulik Salik Fly. Apuuffissap tungaanut pissangatitsilaavissorlutik tikisartorput. Kuno Markussen tallimaattut inissippoq, taamaalillunilu Avannaata Qimussersuaqarnissaanut anguttuni kingulliulluni. Inuusuttunnguaq 17-inik ukiulik Salik Fly sisamaattut inissilluni Avannaata Qimussersuanut anguttoq qanoq piareersarsimanersoq aperigakku sungiusaangaatsiarnikuusimanini angunnerminut pissutaasimanerarpaa. Ataataasullu nuannaaqisup oqaatigaa ernermi angorusutani angugaa. Ilulissani Avannaata Qimussersuanut angunniunnermi anguttut tassaapput nummer 5 Kuno Markussen, nummer 4 Salik Fly, nummer 3 Ilannguaq Berthelsen, nummer 2 Frederik Mathiassen, nummer 1 Minik Olsvig Svendsen. Minik aperaara naatsorsuutigisimaneraa taamatut angusarissaartigilissani. Naa. Taamarsuaq naatsorsuutiginngikkaluarpoq. Aap. Aqqutaa. Ustaaliuffari malerusaanngikkakku aqqutaani. Taatta seersinilit tikilerlugu saakku. Aap. Tikikkiartorluni. Qiasunngunaalippaa. Aap. Taamaallaalluni Uummannamukaruit. Torrak pilluaallu. Qiin. Qasigiannguani Avannaata Qimussersuanut angunniunneq sapaatiummat ingerlanneqarpoq. Inussiip Avannaata Qimussersuanut peqataasereerpoq, sukkaniunnissamut piareersarpoq. Inuullu ingerlaarnissaq ima naatsorsuutigaa. Kaniutilerluni oqartoqarsinnaanngilaq annguppunga, arfiniliinnaaniarpugut kisianni oqartoqarsinnaanngilaq annguppunga. Tikikkutta aallarutta aallarni apeqqutaasarnermut. Paasissuarput tikikkutta. Nikkulaat siornatigulli Avannaata Qimussersuanut peqataasareerpoq. Sukkaniunnissamut piareersimavoq. Pissangaalanngualaarpunga allaliippugut minutsiinnanngarput. Anorussanerpa. Nalunaaqutaq ullup qeqqanut sukkaniullutik aallaannaqaat. Anguniunnermi QQP tassa Qasigiannguani Qimmiutillit Peqatigiiffiat pisumi aaqqissuisuuvoq. Pisarneq malillugu anguniuffik 25 kilometer missaani isorartutigisarpoq. Avannaata Qimussersuanullu anguniunnermut qimussit arfinillit peqataapput. Ukiullu tamarluinnaasa Qasigiannguani anguniunneq ingerlanneqartarpoq. Tassanilu Ikamiuninngaanniit marluk peqataallutik. Taavalu anguniunneq kusanartumik nuannersimullu perlataarfiunngitsumik ingerlanneqarluni. Niisinnguaq L. Geisler 1 time 12 minutsillu atoreerlugit tikiinnakaseqaaq. Assut nuannaartupilussuuvunga siullermik tikikkaanni. Niisinnguaq 35-nik ukiulik Avannaata Qimussersuanut peqataaqqaarpoq. Siulliullunilu tikinnissani ilimagisimanngikkaluarpaa. Kisianni soorunalimi unammisartuujuaannarnikuugama unammisartutut taanna angorusussaqarusunneq taanna piginikuuara, kisianni ilimasuppallaarnera una pissutigineruara misilittagaqarfiginnginnakku qimussimi sukkaniunneq. Niisinnguup siulliulluni tikikkiartornermini eqqarsaatit makku atorpai. Soorunalimi kingumut eqqarsarnarpoq, sungiusarsimanerit sapaatip akunnerinik tiimerpassuit atornikuusagut, taakku soorunalimi taakku qaffakaapput. Soorunalimi aamma qimagutereersimasut soorunalimi aamma eqqaallattaarpoq. Niisinnguup anguniuffiup aqqutaa imatut nalilerpaa. Atoruminarpoq una soorunalimi silap perlulernera taanna eqqaassanngikkaanni, kisianni akornutaarujunngilaq ingerlaarnitsinni. Anguniunnermi siulliit pingajulluni 1 time 14 minutsillu atoreerlugit tikittoq 15-inik ukiulik Sivert Samuelsen inersimasunut peqataaqqaarnermini angusarissaarpoq. Nuanneq kisianni pissanganarpoq soorunalimi Avannaata Qimussersua inersimasunut. Sivert kingulliulluni aallaraluarluni siulliit pingajuulluni tikippoq. Paatsiveeruttoorama qimminni. Taava tunumut inuit nilliasullu tunumut imaattoqattaaginnalermat atuarput. Siumut aallarniarnatik kisianni usernianaleraluarput. Kingulliungaatsiarluni aallaraluarluni KLF-issap tungaanut ingerlaarnermini qimussit marluk saneqqussimavai. Utimullu siulliit marluk malerusaalersimallugit. Siulliit taakku siualaarsimanermut malerusaarakkit. Aamma anorlernermut perlunnermut iluamik isigisaqarfigivallaannginnami qimminullu. Aqqutillu arsigunnaartajaarlutik. Illilaarlunilu isinut iluaakkami. Apuukkiartornerminilu pissangaleraluarsimavoq. Nummer 2 angujartuleraluarakku kisianni angutereerama tassa imannarsuaq persariunnaarakkit. Qulakkeereerakku angullunga. Uanili anguniunnermi malugineqarsinnaavoq arnartaat Rita ukioq kingulleq etsinngortoq. Ukioq manna Ikerasaarsummut nuussimagami aammalu qimmeerussimanini peqqutigalugu peqataanngilaq. Innersuunneqartoq tassaavoq toqqarneqartorlu Arnannguaq Lyberth. Arnatut 2020 aappaa tassaavoq Inga Olsen. Arnat ulluat sapaatiummat Sisimiuni arnani Taseralimmi pisarnertut malunnartinneqarmat Arnannguaq Lyberth aamma Inga Olsen arnatut 2020-mi toqqarneqarput. Brugsenimi pisortap Arnannguaq Lyberthip toqqarneqarneranut tunngavilersuutigineqartut ilagaat timersortartutut soqutigisaminnik aallussilluartuummat meeqqanullu maligassiuisuulluni suliffimminilu akisussaaffimmik tigumminnilluartuummat. Meerannguullunili anaanaarunnikuusimavoq, taamaattorli nukissaqarsimassusiatut takutippaa allaat suliffimmini inuusukkaluaqaluni qaffasissumik inissisimalersimalluni. Arnannguup arnaa kisimiittuulluni arlalinnillu qitornaqarluni peerutiaarsimagaluartoq ilinniarfigilluarsimallugu Arnannguaq oqarpoq. Ullaarli assut eqqarsaatigisorujussuuakka anaanaga aanaga, anaanaga ila kisimiittuunikuugami meeqqat sisamanik, tassa nukittunera takunikuuara ingammik massakkut meeraat ataaseq kisermaanneraninngaanniit taava anaanaga sisamat kisermaannikuullugit. Aqqutiginikuusaa ilinniutigingaatsiartarpakka ulluinnarni aamma atortorujussuusarpakka tassa qanorluunniit aqqusaagaqaraluaraanni inuuneq ingerlaqqittussaasoq. Imminut aporfilersornaveersaarnissaq taanna aporfiillu qaangerneqarsinnaajuaannartut. Ullumikkut kinaassusinni taakkua inissiinikoorujussuugamik anaanaga aanagalu. Inuusuttuaraalluni ilinniartunngorpoq. Oqarporlu ilinniarnini naammassigamiuk tamatuma kingorna suliffeqarnerup iluani ineriartornini aallartissimasoq. Ulluinnarni soorunalimi aamma aporfippassuaqartarpugut kisianni uniinnarsinnaaneri ajorpugut aqqutissarsiortuaannarpugut nutaamik. Taanna uannut isumaqartorujussuuvoq ullumikkut atorfik tigummiara. Inga Olsen atuartunngormat nalunaaquttamik itersaammik angajoqqaaminit tunineqarsimavoq ullaakkut nammineq makittarnissani ilinniassammagu. Taannalu ilinniutigilluarlugu ullaakkut piffissaqarluarluni makinnissaminut ataqqinnittuuvoq, inortuinngisaannarluni napparsimajuitsuulluni taamatut innersuussisup ilisaritippaa. Ingap uia nappaammi qaqutigoortumik eqqorneqarnermi kingorna innarluuteqalermat timinilu tamakkiisumik atorsinnaajunnaarmagu Ingap ikiortuarsimavaa tapersersortuarlugulu. Piffissalli ilaani Inga nappaassuarmit kræftimit eqqorneqarpoq. Maannalu suliaritereerluni peqqissisutut taaneqarluni. Suliaritereernermi kingorna ullualuit qaangiummata makitalerpoq. Sunalu tamaat namminersuutigerusullugu pisariaqavitsillugu aatsaat ikioqqusarluni. Inga peqqisseqqissaguni imaannaanngitsumik aqqusaagaqartariaqarsimavoq. Oqarfigineqarnikuugama talera pigiinnassagukku taava tassa toqusariaqassasunga. Taavalu annassaguma taava tassa talera peertariaqartoq. Taakkua akueriniarneri soorunami pikkunarnikooqarput. Inga oqarpoq nappaassuarmit eqqugaaneq sakkortugaluartoq inuunerup ingerlaqqinnissaanut akuersinissaq pingaaruteqartuusoq. Aallaqqaammut apeqqusernikuuara assut, sooq uanga taamatut aqqusaagaqassanersunga. Taavalu taamatut pisupereernerata kingorna inuunerup isumaa. Taavalu imminut naleqartinneq. Inuuneq nutaaq ilinniartariaqarpara. Kinaassusera allanngortinngikkaluarlugu qanoq imminut akuerinissamut taanna aqqutissaq oqallisigissallugu aamma pingaaruteqarpoq. Arnatut 2020-mut toqqarneqarnissartik tamarmik ilisimareersimanngilaat qiimmassaatigaalli. Tassa soorunalimi kisianni taanna angunianngikkaluarpara aamma. Tuppallernaqaaq. Taavalu suli akuersiniarnissamut aamma taakkua aqqutip ingerlaneranut aamma nukittorsaatissatut isigaara. Suleqartartoq Nuummeersoq Jens Frederik Nielsen Europami pissartanngorniunnermi aprilip 21-aniit 26-ata tungaanut Ukrainemi illoqarfimmi Kievimi pisussamut annguppoq. Unammilligassat imaannaanngeqaat. Nunarsuarmi pikkoriinnerit ilaat soorlu Viktor Axelsen tassani peqataasussaammata. Pikkoriinnerit akornannut inissinnissaq ajornakusuussagunaqimmat taamaattumik Jens Frederik Nielsen sungiusaasuni suleqatigalugu allaanerumaartumik anguniagaqarpoq. Soorunami aamma neriuutigaara unammilluarsinnaallunga. Kisianni suna nalunarpoq, naluara kina unammissanerlugu suli. Qanormi taamatut anngunnerit aamma atorsinnaavarput nunatsinni suleqartarneq eqqarsaatigalugu? Soorunami neriuppunga tullinnguuttugut takussagaat eqqarsarlutillu tassa sukataaraanni sungiusartuaannaraanni periarfissaariataarsinnaasartoq. Uanga nalugaluarpara aamma anngussimallunga. Allagarseriataarlunga paasivara sunaaffa. Unammiartaqattaarnikuunikka taakku peqqutigalugit ilaasinnaanngorsimavugut. Jens Frederik Nielsen holdikkaarluni EM-ertoqarnerani Islandimi unammersuarnermi Iceland Internationalimi Island Gamesimi unamminernilu assigiinngitsunik peqataasarpoq assut pissarsiffigilluartakkaminik. Tassa tamatigut malugisarpara ineriartorneq ingerlarujoortartoq. Taava unamminerit tassami angalakulagaangat sukkanerusumik ineriartortarpugut. Angerlartarpunga maanga sungiusarnermik nassartarpara. Taava ila tamatta iluaqutigisarparput. Taamaammat soorlu ineriartorneq ataavartoq malunnarsisarpoq taamatut unammisartoq. Sumut killissinnaassagavit illit maanna tassa EM-imut anngupputit aammalu nunanut tamalaanut unammiartoqattaartarlutit, sumut killissinnaanerit takorloorpit? Takorlooruminaatsorujussuuvoq maannakkut Europami sakkortoorujussuugami. Amerlasoorparpassuullutik aamma inuuniutigalugu badmintonertartut. Kisianni tassa taamatut soorunami angalaannaavikkusunnaqaaq, ineriartorneq ingerlatiinnaavikkusunnaqaaq, aamma inuusuttortagut nassatarerusoqaakka taamatut. Aamma sungiusarneq pitsaanerusoq tamaani angusinnaasarlugu ila soorlu taamatut ingerlaqqittuaannarami. Jens Frederik Nielsen EM-eriartigani nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataassaaq, tamannalu poorskikkuunni Paamiuni pissaaq.